le Cénacle. Quand vous serez plusieurs réunis en mon nom, je serai avec vous. En ces jours de martyrs et de gloire, où la hache effaçait dans le sang l'impur crachat du lâche sur les plus nobles fronts, où les rhéteurs d'Athènes et les sages de Rome raillaient superbement les fils du Dieu fait homme, qu'égorgeaient les Nérons. Quelques disciples saints, le soir, dans le Cénacle, se rassemblaient, et là parlaient du grand miracle, à genoux, peu nombreux, mais unis, mais croyants, mais forts d'une foi d'ange, car des langues de feu voltigeaient, chose étrange, et se posaient sur eux. Moins mauvais sont nos jours, pourtant on y blasphème, et des railleurs encore lancent leur anathème au Dieu qu'on ne voit pas. Si le poète saint, apôtre du mystère, descend, portant du ciel quelque chose à la terre, où court-il de ce pas? Que nous veut ce chanteur dans ce fougue insensé? Et voilà qu'un mépris fait rentrer la pensée au cœur qui la cachait. Comme au penchant des monts l'hiver qui recommence, suspend l'onde de lancer la cascade immense qui déjà s'épanchait. Que faire alors? Se taire? Oh, non pas, mais poursuivre, mais chanter, plein d'espoir en celui qui délivre, et marcher son chemin. Puis les soirs, quelquefois, loin des moqueurs barbares, entre soi converser, compter les voix trop rares, et se donner la main. Et là, le fort qui croit, le faible qui chancelle, le cœur qu'un feu nourrit, le cœur qu'une étincelle traverse par instant, l'âme qu'un rayon trouble et qu'une goutte enivre, et l'œil de chérubin qui lit comme en un livre, au soleil éclatant. Tous réunis, s'entendre et s'aimer, et se dire, ne désespérons point, poète, de la lire, car le siècle est à nous. Il est à vous, chantez aux voix harmonieuses, et des humains bientôt les foules envieuses tomberont à genoux. Parmi vous un génie agrandi sous la rage, jeune et fort, sur son front s'est imprimé l'outrage, en éclair radieux, mais il dépose ici son sceptre, et le repousse, sa gloire sans rayon se fait aimable et douce, il rit à tous les yeux. Oh, qu'il chante longtemps, car son luth nous entraîne, nous rallie, nous guide, et nous tiendrons la reine, tant qu'il retentira, 2 ou 3 tours encore, au son de sa trompette, aux éclats de sa voix que tout un cœur répète, Jéricho tombera. Et toi, frappé d'abord d'un affront trop insigne, chantre des saints amours, divin chaste signe, qu'on osait rejeter. Ah, ne dérobe plus ton cou blanc sous ton aile, reprends ton vol et plane à la voûte éternelle, sans qu'on t'ait vu monter. Un jour plus pur va luire, et déjà c'est l'aurore. Poète, à vos luttes, pourquoi tarder encore? Ou vous, le plus charmant, sous quel doigt merveilleux la mélodie a-t-elle? Ou tissu plus soyeux, ou plus riche dentelle, ou plus fin diamant? Fuyez des longs loisirs la molle enchanteresse, la gloire est là, partez, qui du regard vous presse, et vous convie au jour. Hâtez-vous, quelle voix plus tendrement soupire, et mêle dans nos yeux plus de pleurs au sourire, quand vous chantez l'amour. Mais un jeune homme écoute, à la tête pensive, au regard triste et doux, silencieux convive, debout en ses festins. Il est poète aussi, de sa palette ardente, vont renaître en autant Michel-Ange avec Dante et les vieux Florentins. Fraternité des arts, union fortunée, soir dont le souvenir, même après maintes années, charmera le vieillard, lorsqu'enfin tariront ses délices ravis, que le sort, s'attaquant de si chère vie, oh, que ce soit bien tard, aura mis à son rang le grand homme qui tombe, et fait, comme toujours, un autel de sa tombe. Alors, si l'un de nous, le dernier, le plus humble en ses banquets sublimes, car le sort trop souvent aux plus nobles victimes garde les premiers coups. S'il survit, seul assis parmi ces places vides, lisant, les jeunes gens les questions avides, dans leurs yeux ingénus,
et des siens essuyant une larme qui nage. Il dira tout ému des pensées du jeune âge. Je les ai bien connus. Il était grand et bon. La mère jalousie, jamais chez eux n'arma le miel de poésie. De son grêle aiguillon, et jamais dans son cours leur gloire éblouissante ne brûla d'un dédain l'humble fleur pâlissante, le bleuet du sillon.